Good morning, everyone. My name is Chris Backus. I'm from the Virginia Mason Institute in Seattle, Washington. And it's really a privilege to spend a week with the organization here on thinking about the future, thinking about the future that has a powerful vision, but a plan to start immediately. That's the thing that always worries people is all this great thinking. So what? What are we going to do next? So we will speak with you for about 35 minutes. And then we'll invite you afterwards to see the exhibits on the wall and engage in conversation. But this will be a report out, so there won't be time for question and answer during the presentation, but we'll have that time after when we've all finished. So please, we hope we spark some new thoughts, some new ideas, and some reactions, and we'd love to discuss those with you after the presentation. This is a 3P workshop, and a 3P is production, preparation, process. So really thinking about the patients we serve, how to achieve better flow, reduce burden of work, and actually invent our future. Looking at opportunities for new space, new ways to think about our work today, and new processes and care models we can move into the new facility with. The 3P really moves us forward. We challenge the team to think not about tomorrow, but the future that has no timeline. And then we work our way back through the rest of the week to something that we can start immediately and grow into that. So just like sailors, we establish our true north compass point that's in the future, and we continue to work day by day, week by week, year by year, to realize that vision that will include at some point new facilities added on to the medical center. In December, we'll come back and we'll take just a small piece of that work and begin implementing a new change right away. But you may find that there's something here that excites you and you might want to try out just in small scale. Please do. And our team is here to help you make that happen. The week began with looking at how we do things today. What is the current state of our workflow, our service? Where are we strong? And where do we have opportunities for improvement? And then with that knowledge, moving the rest of the week into building a future state, that my challenge to the team was don't just get better. Think insanely great. Beyond fabulous. Beyond awesome. Think insanely great. And so you hear some of that. The week was structured in the creativity model of attention, pay attention to where you are, escape with new thinking, and then move backwards to an implementation plan. So attention, escape, and movement. One of our biggest challenges was to really understand process flows in order to inform space design that will come later for the new addition, but also really think about optimizing flow for patients today. How can we improve things, take some of the pressure off, and remove what we call the waste or the burden of work, the rock in your shoe, that is something that makes your day difficult today? And how can we design a future state that begins identifying all those small rocks we can start dealing with now? The team committed to working together, and this was a very strong team that really did work together. They put their positions, their titles aside and focused on solving common problems. And I think that was real powerful. And there were many times when we had to return to our childlike mindset to really think about all those possible things that adults tend to forget is possible. So how can we go back to that time when anything is possible and be more creative? We had walls and walls and walls of data of understanding volumes and opportunities and challenges and populations. But this slide of our data really creates that sense of urgency. Why are we doing this? We're doing this because over the next few years, you can see that the projected growth of a population in this area is an older, more medically needy population. So really thinking about what are the facilities that allow us to care for a population that's going to grow, and it's going to grow in kind of the older age categories where inpatient healthcare is more essential for that population. We also heard from people who could not be on the team. So over the first 4 weeks before this workshop, we asked team members across the organization, what ideas and problems do you think we need to solve? So we had their voice in the room with us, and
We also had two times during the week where people could come and hear what we were working on and give us feedback. And so we wanted to make sure it wasn't just our thinking, but everyone had a chance for feedback. We identified waste, the burden of work, the things that prevent us from doing our work the easiest way possible, the safest way possible, and really delighting our patients. So we started looking at waste, and we looked at the journey of a patient from the time they arrive in the medical center until the time they go home, and the impact of all those wastes in their experience. And then we thought about flow. And if these elements are the DNA of what makes processes work, where do we have issues with these different flows from the time a patient arrives until the time they discharge? What are the flow challenges that we need to address as well? So we use fishbone diagrams to understand the problems with our flow of information, flow of providers, supplies, equipment, medications, connections with the family member, and then really seeing how those impact the flow of the patient in the process, which led us to the first part of Tuesday, which was to generate ideas, thinking about insanely great future. We looked, they went home on Monday night and had to do a little homework in nature, study nature, and what they found was there's some key words and concepts from everyone's study of nature. There is nature on the golf course, we understood. A couple people observed from the golf course on Monday night. But basically, it's the importance of collaboration and teamwork really came forward as a need to move things forward, to better get out of our silos or our different functional areas and really think about the care we want to have for our patients. We generated many ideas. This is just one idea of a can't see it too well, but it's the idea of equipment not fitting into the room versus equipment placed in the room. We looked at different levels of change these ideas might suggest for people, because each time we intensify the amount of change or the type of change we're looking for, we recognize the importance of being very clear and pointing back to the problems we are trying to solve. And then we formed four teams from those ideas we generated Tuesday morning. We have a team that will talk about the new process for patient care that can begin soon, the importance of things we can do to build better teamwork and collaboration, new layouts for the actual floors we will build, and then also this concept of could we have a room that allows us great flexibility by first being universal and then becoming special for different populations throughout the seasons, throughout the year? Because your volume tends to change along with the season. So how do we create flexibility so you always have the right rooms to care for the patients who have those specific needs? So I can't wait to have the team tell you their story. Já, komið sæl, hvernig að þálið því að ég liðla fyrir hjartalækninn og lifingadeildinni. Ég var í hópi á svo gæðurinn sem skoðaði flæði sjúklingsins frá komu til útskriftar. Og það sem að maður kannski hugsaði fyrst var að þarna, ok, það er svo margi mismunandi sjúklingar, við erum með ortopediu sjúklingar, svona elektíf sem að þau eru búin að skipuleggja alveg frá byrjun, hvernig ósköpunum erum við getur sett akút bráð eða akút lifilækningarsjúklingin inn í sama módel eða svipa módel eða geðsjúklingi. En svo komst við að því að, þarna, að það er ótrúlega mikið sameiginlegt sem við getum gert og sett upp fyrir mismunandi sjúklingartýpur og lært hvort að öðru, ekki bara milli deilda, heldur innan deildarinn líka og það fundum við í hópnum eins og Krist var að tala að fá inn frá öllum. Þó að það verið gulla hjúkrunarfræðingur sem ég fann að vinna við hliðin og lengi, þá voru að tala hluti sem við ekki talað í vinnunni, þó að það kom í vinnunni við. Og annað sem að var skemmtilegt að við komum þarna og heldum að við erum að hanna eitthvað nýtt hús en við erum raunin að vera að hanna starfsemin og svo kemur húsið seinna og það svona, og við byrjum á því að pæla eins í það sem að Kristín var að tala fyrsta daginn, þá vorum að pæla í hvað er að og þá fórum við að tala þessa sóun og okkur hluti að huga sóun bara sem að nota mikið pappír eða nota tvo kaffibolla það alls konar sóun, það sóun og tíma sem að getur verið sóun vegna upplýsingaskorts og það getur verið sóun vegna margskráningar, við erum að skrá upplýsingar á sömu upplýsingar á mörgum stöðum og svo þarf einhver að samhæða þær frá mörgum stöðum. Það getur verið fleiri hluti eins og til dæmis upplýsingar flæði, það berst ekki á milli, það tímasóun vegna þess að það þarf að fara að tala sömu hlutina aftur og aftur
og það skortur á áætlun. Og það mjög algengt. Við höldum sig á áætlun, við erum kannski ekki með það, við höldum sig ekki að búa hana til, en það hægt hvort sem maður með bráða kransæðastíflu, hvort sem maður gamalmenni sem borðar ekki heima eða hvort sem maður að koma í löngu ákveðna skipting og mjög. Og upplýsingar skortur oft ráðandi þarna. Þetta svona nokkur atriði af þessum sem að þetta flokkundi sóun sem að við komum staði að við hugsum ekki og sérstaklega þessi tímasóun sem oft mjög mikil. Þetta kannski mikil á bakið hana. Þetta leiðir oft til þess að það verður ómarkvis vinna. Við kannski erum að vinna markvis við hvert og eitt en það ekki innþykir eða hópartin eða starfsliðin að hvað við kalla það. Þetta leiðir oft til lengri legun, þetta leiðir til tímasóun að vera til dæmis að endurskrá sömu upplýsingar aftur og aftur. Þetta veldur óöryggi, ekki bara hjá sjúklingum, við erum sundum að muna það að hann er númer eitt, og veldur óöryggi á sjúklingunum og líka hjá okkur. Við erum ofta að hugsaum að við erum komin að útskrifa fólk. Þá vantar stoðgrindin er ekki komin, lífsstöðin ekki tilbúinir. Það hugsa sig á sjúklingum, vissu þau nokkuð tíman í öllum ferðingum hvað þau voru að gera þá. Þannig að við erum óöryggi á þeim, óöryggi á okkur og vissulega getur þetta leitt til endur innlagninga líka. Þannig að það sem við gerðum eftir tvo fyrstu dagana, þá fórum við sem að þurfum að finna þessi vandamál og að reyna að finna helstu vandamálin og settum við þetta upp og meiri struktúrerann hátt í flæð og hvað við getum gert á hverjum stað. Sæll, útfyrirlega að hugum frá einhverja á nýrlækningi til. Við sérst fórum í hjáttum áfram með þetta og settum við upp í þetta flæði frá því sjúklingurinn kemur á deildin og þar þarf útskrifast. Og innan þeirra hluta settum við allt við þurfum að gera á hverju tímapunkti á hverju stað í flæðinu. Eins og bara það sem þarf að gera, hverju geta gert það, hverju hafa hæfnum alltaf að gera það, upplýsingar sem við þurfum, búnaður og svo framvegis. Og svo hvernig alltaf að mæla að við séum tilbúin að halda áfram. Það var alltaf margt sem kom í ljós, en það sem okkur fannst kannski mest hefja fyrir að það voru kannski þetta með upplýsingarnar og með það að þú veist það er oft haldið áfram hans að þessu búið að klára stíð og undan. Þannig að við komum með nokkrar hugmyndir á úrlausnum og það til dæmis þetta með upplýsingarnar. Við erum að skrá þar á mörgum stöðum oft að til dæmis eins og bara strax við komum að bráðamáttöku, það er oft sjúklingur að byrja til rannsóknum að öru, að hann geti farið í það ef hann fær sinn eigin aðgang, bara afmarkaðar aðgang, að hann geti farið að skrá þessar hjúkrunar upplýsingar og fyrir heilsufarsu og slík. Þannig að það sé bara tilbúið og við getum strax farið að vinna í... í bara meðfræðalinn. Samþætting upplýsingar milli fagstétta, það er í rauninni það sama, við erum að skrifa þetta á svo marga staði að þú veist, við vitum ekki hvað annar er að skrifa og þetta er á bara allt á mörgum stöðum, verkskipulagi og áætlunum það er eiginlega svolítið að sama að þú veist, við vitum ekki alveg, við þurfum að ákveða markmið, svo getum byggt áætlun til að ná því markmið. Og þessi gátlistar, erum við búin að gera það sem við þurfum að gera, getum við haldið áfram. Þá komum við þessi meðferðaráætlun og verksáætlun. Meðferðaráætlun er náttúrulega bara að setja niður vandamálin og hvað við erum að vinna með og það oft erum við að afvegaleiðast út af einhverju öðru, þú veist, hann er líka með verki öxlina, hann er líka með þetta. En þú veist, við getum ekki leist kannski allt í einu. Við erum að setja upp vinnusjúkdómsgreiningu og svo bara markmið og hvað þarf að gera til að ná þessu. Rannsóknir með þetta, við erum búin að panta allt og setja allt á sinn stað og áætla útskrifta dags strax. Og svo getum við verið stöðugt að endur skoða þetta, þetta er ekki greitt í stein og séum bara að setja mér eins. Og út frá því kom sérst þessi dagsáætlun sem er þá sérstaklega kannski fyrir líka sjúklingin að hann viti hvað hann á að vera að gera til að ná þessu markmið. Það er ekki bara við sem erum að gera allt fyrir sjúklingin að þetta tekur hann virkan þátt í þessu. Og veit hvað við stöndum í hérna áætlunni. Þetta er rauninni bara svona, við settum upp bara lítið plan að dagsáætlun og það er náttúrulega planið í okkur í framtíðan að þetta sé bara allt rafrænt og sjúklingurinn hafi sinn eigin aðgang og getur fylgst með þessu. Og við getum styrkt þessu rafrænt. Já, þetta er svona, það helst það. Komið sæl, Erlaðarsbergi, hjúkrunarfræðingur hérna á skurðlækningadeildinni. Teymið okkar vann svolítið með vinnuferla starfsmanna. Og
stofugang þá hvað sérstaklega og á mánudeginu fórum við svolítið yfir það sem að er að skapa tíma hjá okkur sem tíma leysi eða tíma og stofugangur kom það ítrekað upp og kannski kaosi sem að fylgir því oft. Þannig að hérna og þar bæði sko upplýsingaflæðið á milli fagmanna og svo til sjúklingsins. Þannig að við fórum svolítið í að skilgreina þetta og hérna og fara yfir það. Nú hvert tilgangurinn með stofugangi? Við greindum stofuganginn með ýmsum tólum og tækjum sem að Chris leta okkur fá. Nei, mér ekki á. En svo hérna Fishbone og við fórum í Tri-Storm, ekki bara Brainstorm, heldur settum við þetta skipulega niður, eins og við sjáum við skipulega niður, og hérna unnum svolítið út frá því, prófum hugmyndir og annað. En við töldum tilgang stofugangs vera svolítið að miðla upplýsingum á milli fagaðila og til sjúklings, gera stöðum að taka ákvarðanir og endur með það sjúklingin og hérna settum þetta upp og það má sjá það frammi á ganginum hérna hjá ljósetinu velda. Og eitt af því sem við gerðum var svo kallega what to do, what do we need to know. Þá settum við bara lista yfir þá hluti sem við viljum fá að vita og fengum svo aðlega til að meta, þú veist, hvað þarf þessi aðlega að vita, hvað þarf þessi aðlega að vita og bárum það svolítið saman. Þannig að nú markmiði með þessari vinni hjá okkur er þá að tryggja þetta upplýsingaflæði og þar komum við líka svolítið inn á tæknina, forritin sem við erum með og upplýsingaflæðið þar. Og svo einmitt komum við inn á þetta sem okkur lofa að tala með dagsplan, að stofugangur útbúið svo kallað dagsplan til þess að vinna með út í daginn. Og við þurfum að tryggja upplýsingaflæðið milli fagaðila og til sjúklings og fjölskyldu. Og við þurfum og viljum styrkja þverfaglega teymisvinnu, tengslum við þetta. Og með þessu erum við svolítið að virða tíma allra starfshópa og sjúklingar og þá forgangsröðum við tímanum í hvað tíminn er að fara, hvaða upplýsingar við erum að færa á milli og hvaða verkefni við erum að vinna. Og við gerum þá með því að nýta betur fagþekkingu hver og eins, hver á að gera hvað, skilgreina það svolítið betur að vinna með. Nafnum við þér, þú er yfirleitt á geðdeildinni. Nú, til þess að teymisvinna, við sáum fram á að þess að teymisvinna geti farið fram, að þá skiptum við svona svolítið niður í þessa hópa hérna. Ég fórst að sjá þetta nú vel, en þetta er líka frammi hérna hjá okkur á ganginn. Þess að þess að sjúklingurinn sem er í brennidefni, hans dagsplan, skýr fyrirmæli, munnlega eða rafræn og þáttaka fjölskylduna líka, við tóttum það svolítið inn í. Og svo er það meðferðaraðilegnir, það er ná lækna, sjúkraþjálfara, næringarfræðingur, félagsráðgjafi, yfirþjálfi og fleiri. Og svo þeir sem eru hvað næstir sjúklingum, þeir sem eru svona mest á hinni kringum hann. Svo hjúkraþjálfara, sjúkraliði og tengiliður á við sjúklingina. Og það sem við settum líka hérna er og verður kem til með að vera svolítið mainstream í teymisvinnu, það er upplýsingatækni. Það er sem svo hefur orðið mun hafa aukið vægi og aðgengi fyrir auðveldara, fyrir okkur aðupplýsingunum og þetta er líka bara ekki tækifæri á nýrri tækni. Og þetta er náttúrulega með þessu mótili sem var einmitt á hann. Þá náttúrulega er allt um að spara tíma og bæta upplýsingar. Svo sjáum við hérna líka, sem við vorum líka að spá í, er hérna dæmi svona flæði, hérna sem dæmi hvernig verkefnaflæði getur fest á milli fagstil. Eitt af því sem við sáum í greiningarvinnum líka var að það var allt mikil skörun í verkefnafagstil. Og því vorum við með pælingar að hver og einn hefði sína svona sérþekkingu, eins og tekið upp hérna, þegar á þurft halda var gæðan beitt ákveðinni svona grunnfærni, en hann hefði jafnvægt tækifæri á að þróa sig áfram. Og þarna sjáum við þetta svona svolítið hvernig við höfum sett þetta upp og þetta er náttúrulega ekki greift í stein við dæmi. Og sem sagt, já, markmiðan yfirheiti á þessari glæru en það mætti bara vera niðurstaðan okkar kannski frekar. Það er sem sagt áhrifaríkari stofugangur, markvissara upplýsingaflæði og betri nýting á tíma. Það er svolítið ofta koma fyrir hjá öllum tæmum
Það þurftum við nýta tíma okkur betur og markaðsverði. Upplýstari sjúklingur og aðstandendur, ánægða starfsfólk og bara aukin nærvera við sjúkling. Það líka það sem við erum að sjá líka í, sem sagt, þegar við förum að skoða svolítið svona aukninguna á herbyggjónum. Að, hérna, þetta tímasparnaður það líka hvernig herbyggjum eru byggð upp og svona í svona sónum. Það bara takk fyrir mig. Já, Valentía er hjúkrunarfræðingur og aðstandendastýr á Gerðus. Og með mér í vinnuhóp varðandi svona eins og við köllum bara overall layout design sem fengum það að áhuga verkefni að anna lifadeildir fyrir nýtinguna. Og með mér í hóp voru Björg Aradóttir, Einar Bjallason, Orri Ingþórsson, Sigur Albertsson og Þórest Bráttir. Og ef við fyrir svolítið bara yfir fellið frá byrjun, í okkar vinnu, þá sést fór fyrsti dagur svolítið bara í að skilgreina verkefnið, fengur svolítið svona kennst í fjóri, öðruvísi hugsun og fórum yfir þarfagreiningu. Og svona fyrstu hugmyndir reifaðar, hvernig ég var að byrja þetta verkefni. Dagur tvö, þá fórum við svona að tóku fyrstu skrifu verkefni vinnu og við byrjum svolítið þannig að við unnum sér ykkur lagi, settum okkar eigin hugmyndir á blað og hvað við sæjum fyrir okkur í nýri álmu á hvernig lifið til þetta lítið út. Og það komu fram margar hugmyndir og sem sjást þér á næstu glæru. Við vorum hínum föst í fyrst kannski svolítið arkitekturnu. En svona þegar vinnan þróast þá vorum við meira að hugsa út í ok, innviðið, starfsemi. Hvernig getum við einfalda verkferla, að steytri báleiðir, hvað er það sem við þurfum að hafa næst okkur inn á deildinni og hvernig getum við skipt deildinu til að þetta gangi allt saman og sé gott flæði. Þannig að þetta voru fyrstu skissur. Þriðja fjóri dagur, þá fórum við svolítið inn út frá reynslu lefistænsins og þetta vinsal orð, okkar vinnum brain og trystorming. Þannig að það fór alltaf fullt að þessum dögum og við vorum svolítið komast úr við í vanan, svo hugsa út fyrir boxið. Ok, að við kannski svolítið föstin okkar sviði hvernig við allt unnið. Hvernig getum við haft þetta einfaldri framtíðinni í nýbyggunar, nýri deild, hvernig getum við haft deildina svo verkferðlarnir séu skilvirkir. Við endum við það niðurstöðu að skipta legudeildum upp í þessu hversum zones eða svæði. Og þetta er náttúrulega algjörlega eftir staðsetningunni, þess að þá förum við grúum allt annað, en það er hendur sem skipta upp í jafnvel fjögur svæði, sem það raunhægt með við herbergjafjölda og með því þá getum við til dæmis einangrað eitt són ef þörf er á. Þetta er ekki að kemur smittsjúkdóm að fara að dörið eitthvað og það leggst ekki deildin á hliðina, þá er þetta að lóka hefur sóni. Og það er þetta svo samnýta sóni. Ég kem meir það eftir. Hér er bara til gamans mynd af hópnum vinna. Þið sjáðu verkvarna okkar, þau eru ýmsleg, við erum með legokubba, við erum með spjöld, við erum með teikningar, við erum með póstutmiða. Þannig að það var ýmislegt að gera það. Við settum niður hvað það er sem við þurfum að vinna umhverjum að hafa þess að nálægt okkur. Bara svo að taka sem dæmi, það alltaf margir hluti, að það er svo lyfið, það eru hjúkrunarvörur, lækna áhöld, lím, skor og tölvaðstof og svoleiðis. Og svo flokkuðum við niður líka það sem mætti vera kannski meira fjarlægð. Þá erum við talað með svo kannski starfsmann aðstæða svona spæðir og aðstandendur. Svona living room og geimstlur, skrifstofi, þetta er allt sem mætti fara aðeins lengra. Þetta er bara svipu hugmynd hérna, nema að við vorum til að reyna fá sem flestar hugmyndi það er unnum við svolítið sem hvora leið til að byrja með. Þannig að þetta er bara að lista upp það sama, hvað þarf að vera nálægt og hvað má vera lengri fyrstu. Og þetta er bara dæmi eitt són. Það er sem sagt sjúklinga, hérna, herbergið, kjó. Og rauninni er bara einhvern veginn sem lítið hringjum þá það sem það þarf að vera næst okkur og það er það sem að ég var að telja upp, bara sem dæmi. Og það sem að tengist þetta fyrir utan er það eitthvað sem mætti rauninni vera aðeins lengra frá zóninu. Hér er ein hugmynd af þessum fjórum zónum og þá var hugmyndin jafnvel, þú veist, skiptum hinn upp í zón 1, 2, 3, 4 eða svæði og það getur tvö zón til dæmis sem sjá hérna samnýtt til dæmis lyfja fúr og svo myndum við að hafa eins og við kallum að einhver small nursing station eða svona bara litla hjúkrunarvinnustöðar í staðinn fyrir eina stóra vakt sem að
kannski hefði ekki nægilegt yfirsýn yfir alla deildina. Og það var sama við hér. Einnig getum við nýtt í alla lín og lager og geymslu fyrir tvö són og það bara teiknar eins upp hér. Þegar hún búin að rissa upp sóninn og hvaða vasi þyrfti að vera næst okkur, þá vorum við farin aðeins að hugsa um það hluti sem eru fjær okkur, sem að mega vera fjær okkur og þá fórum við að hugsa um ganginn. Myndlu tengibygginguna ín út í nýja álmuna, eins og vitum ekki að það hvað hann verið stór, en ef hún það stór, þá verður þetta að nýta það undir eins og geymslur, fundaherbergi, skrifstofur, deildarstjóra og annað slíkt. Og þetta er bara svona svipu teikning af því. Svona hvernig getum við nýtt þessi extra space fyrir utan zónu. Hér er önnur teikning og þetta er bara svipu hugmynd. Þetta er þessi fjögur zón og hérna er meira að setja upp sem bara svona bara kassa. Að hérna, og hvernig er þetta samnýta milli fjögurra zóna? Það kom aðeins upp yfir að það var þetta starfsmanna. Hvernig er þetta að skipta starfsmann milli zóna? Það kom hugmynd að væri það einn ábyrgur. Hjúknarfræðingur fyrir einu sóni og þeir náttúrulega fjölda herfingi. Það sem var skemmtilegt þess að vinna að við vorum ekki með fyrirfram ákveðin kassa, þannig að við gáttum komið með margar hugmyndir að svona layout, eða skipulagi á byggingunni sjálfri, hvernig leigugjaldið geta snúið, hversu mörg són og eins og ég ítreka þetta rosalega eftir herfingi fjölda. Hér sjá við dæmi með leigugjaldana. Þetta er núna nokkuð skýrt, við erum að reyna að setja upp hvernig svo skiptast, hvað er þetta samnýta, þetta átti að vera svona lyfjaherbergið, lagerinn og þetta. Og, sorry, look back, hérna er svipað, nema hér er bara heil gangur, hér er ekki beint skipt upp í són, en það er verið að finna leiðir til að stytta báða leiðar á milli þess sem að það hlaup minkarhlaup og sparatíma. Plakutin okkar eru öll hér í þessu hóðni, sem ég vísi ég eftir. Þetta er eitt þeirra, þannig eru okkar svona, þannig eru búin að hanna sóninn svolítið og þetta eru komin meira út í layouts. Það er hvernig við viljum, þetta komum bara fram nokkra tillögur hvernig leigudeildar álma nýja geti verið. Við erum ekkert endilega bundin þessum kassa sem er búið að gera draugað. Hún geti verið svona, hún geti verið allar vegur. Hérna bara settum við til gamans, bara mynd af okkar hóti verkefnavinnunni. Svo séu allir mjög djúpt hugsi og margar hugmyndir fæðast. Og svo listið við bara þessi komin að áhengja fyrst að vera á tengigangi, mann og aðeins búin að koma inn á það. Og settum við blista, alveg hérna það, og þá er skipt upp, af því nú erum við náttúrulega með mismendi svið. Hvað þyrfti að vera á tengigangi hjá skurulækningadeild? Hvað þyrfti að vera hjá geðdeild og hvað hjá lyfjadeild? Þú veist, hvernig myndir við nýta bestur okkur svið gangi? Þannig að ef við drögum allt saman, þá er niðurstaðan svo að hentuast þegar lífandi væri að hafa þessi sáns eða svæði, býr upp á marga möguleika, það eru styttri hlaup, það er eitthvað aðkengi að hjúkurnarvörum, læknarvörum og við erum bara með afmarka svæði sem við sinnum. Við erum ekki hlaup á því sig hvern endan á sigur álmunni og svona gefur betri yfir sín. Hvað var það leigjáttinn, eins og ég sagði, það voru bara möguleikarnir óteljandi og það var eiginlega okkar niðurstaða að við þurfum ekki að festast í einhver einu formi. Þetta settum við inn bara lokum. Nú gefum við upp þessa mynd, þetta er einfélagi ríka leigjáti. Þetta gefur svona yfir sín á milli álma líka svolítið. Þannig að og þetta, já, hér er líka, sem sagt, hérna er þetta þessi són sett inn í bara kassa. Og þetta er svo alltaf, við vorum alltaf með svipað hugmyndin, alltaf þessi fjögur són, meira eftir deildinni stærri og hérna sjáum við hvernig er búið að tengja sónin við þennan tengigang sem vorum að setja upp. Þannig að þetta er bara svona hugmynd hvernig hægt er að nýta hann. Takk fyrir. Bæmi, þetta er hvað hjúknarfræðingar á yfirlækningin. Þetta var hópurinn sem að ég er því og við höfum það hlutverk að hanna sjúkrastofur fyrir sjúkling. Markmiðið var semst að hanna hendugt rými fyrir sjúklinga og við byrjuðum svona mjög almennt. Við vorum frá lyflækningadeild, geðdeild og skurulækningadeild saman í hóp og áttum að finna svona eitt rými sem við henda fyrir hvaða sjúkling sem er. Þannig að já, það var svona byrjunar markmiðið. Og hérna
þá fórum við í þarfa greiningu sem hann Kristján kenndi okkur að gera og það var svona hvað þurfum við að hafa í sjúkrastofu. Þannig að við byrjum að lista upp hvað sjúklingur þarf. Það er þú að maður tæki andra rúm og andra lamp og ljós og allt frá gólfinu upp í flókin tæki. Og starfsfólkið, það var náttúrulega vinnuaðstöðu og fleira. Og svo viltum við líka að horfa svolítið út frá aðstandendum, að þeir geta verið með í hérninni og það sé aðstaða fyrir þá á stofanum. Og þetta er svona það sem við byrjum að gera, er að allir í vinnustofinni gerðu svona hugmyndablað eins og Chris setti fyrir byrju og hver setti bara sína hugmynd af sjúkrastofu sem við gerðu teikningar sem voru mjög skemmtilegar en það komu allavega mjög margar hugmyndir þarna. Við tókum saman alltaf þessar hugmyndir og skráðum niður á blað það sem okkur fannst besta sem kom út af þessum hugmyndum og bættum við náttúrulega öllu sem okkur datt í hug. Og þegar við vorum búin að koma með stóran lista yfir allt sem ég heldum að myndi þurfa þarna en hér hafði við svona bara kveði sínu hotni að skissa upp okkar hugmynd af fullkomnu sjúkrastofunni sem að væri með þá bara svona almennt sem að sjúklingur frá geðdeild hérna lífadeild eða skurðlækningadeild gæti verið á. Og hérna þetta voru svona skýrsundar okkar sem að við hengum og þær eru svona flesta með sömu hugmyndinni, það er sjúklingurinn fyrir miðju, gott vinnu og vinnu aðstaða og myndirnar eru hérna á vegg frammi og við erum alveg við erum velkomið að koma bort og við skulum einskýra þetta við ykkur. Hérna eru listanir sem við settum niður um allt sem við heldum að þurfum að allt sem við heldum að eigi að vera á stofunum. Og svo gerum við það sem kallast try-storming. Þá þurftum við svolítið að fara í barnslega hugsun aftur og bara vorum að leika með Lego og svona byggja upp, gera líkön af því sem að okkur fannst vera mikilvægt að þessu á þessum stað í ferlinu og tekum við meina sameiginlega mynd af sjúkrastofunni og svona þá þurfti bara að leika saman og hérna, já, svo þurfti að fara í þetta allt aftur. Hæ, ég heiti Benar, fórstöði okkur færing á Geðsvið. Takk. Og bara næst að hvað við gerum í raun að við fórum í hlutverk Arsketchins í staðinn til að halda okkur við þarfagreining. Svo við fórum svo aðeins skref tilbaka aftur og gera hérna listu að þurf, að tæki og tól að þarf að halda á til að hafa inn á herbergi með í þessi huga hvað er besti þjónustu, hvernig getur við veita besti þjónustu fyrir okkur skjólstæðingar og hvernig getur við minga tímasóun. Svo þetta er tæki og tól og ýmislegt og svo gerðum við líka mismunum mitt í herbergi. Við tölum einangra herbergi, eða öryggisherbergi, eða almenna herbergi og laða þessi blað fyrir hópnum og gafa þeim tækifæri til að fylla inn ef við tölum þarfrúm í hvert herbergi og merkja svo við. Og svo var ekki göðum í það að þeir skrifa auka hvað við sem hún voru ekki búin að skrifa auka. Merklegt í þessi mynd er að það er ekki mikið munar mynd í mismunandi herbergi. Það er bara litla hluti hvað þarf inn og út. Svo þetta var mjög skemmtilegt að gera þetta svona hátt. Góðan daginn, ég heitir Lucienne, ég er hérna sjúkraþjálfari á SAK. Þegar við vissum þetta, vorum búin að sjá myndina sem Bernhard var að sýna, þá fórum við í aftur að setja þetta í einhver hugmyndavinna og viltum samt stað setja þetta einhver veginn. En ekki eins og arkitekt heldur meira svona í líkun til að sjá hvernig það var. Þannig við bjúkum til fullt af litlu gulu miðum og hérna með alla þessar hlutir á sem voru hérna í listanum hjá honum og teiknum við svo líkun af stofu eða hérna eiginlega bara box, það sem við settum á inn
Við vorum að raða alla þessa mýra hérna fram og tilbaka. Og hérna flest allt sem var á listanum fór passaði fyrir alla stofur. Og eru hér í þessu boxi og hérna þegar við fórum að raða þá myndast eiginlega svona svæði. Það einhver það alls konar dót sem tilheyrir sjúklinga og við, það þarf að vera kringum hans og svo svæði það svona fyrir starfsfólkið, allt dóti sem þau þurfa, svo aðstandur. Eitthvað af þessu dóti þarf ekki á öllum stofum en þarf að fara inn og út. Þannig það kemur hérna í boxinu, það á að vera nálægt en ekki inn í stofunum. Alls konar tæki, hjálpatæki, svona dót. Síðan hérna ákveðið hluti sem passa ekki inn í venjulega stofa og það til dæmis það sem þarf til að einangra sjúklingar. Það þarf sérstaklega loftræsting, það þarf forstofu, það ekki á öllum stofum. Og líka í öryggisherbergi, þú getur ekki tekið rátt og þér út og búa til öryggisherbergi úr venjulega stofa, þannig það þarf líka að vera sér. Já, við næsta skref hjá, já, Sigrún heiti ég, hún hengur létend. Næsta skref var að við gerðum rauninni svolítið svipað á hinni myndinni sem var undan. Við gerðum kassa og aðeins hugsuðum hérna hvað við þyrftum gott rými. Sem út frá tímastjórnina að hlutinni væri nálægt okkur þannig að væri verðmikið að tíma í að hlaupa og ná við hluti. Bætt vinnu umhverfi starfsfólks, að það væri talvastaðnum og lagaðver. Hafa upplýsingar fyrir hendina þannig að sjúklingurinn fengi líka sig plan og hérna að væri sérst, já, eins og segir talva, þar sem að væri hægt að fletta upp, tryggja öryggi og hafa góða yfirsýn. Og þá, þegar við erum að tala um góða yfirsýn, þá vorum við með þá hugmynd að hafa rennihurð fyrir stofinni sem væri um gleri, sem var hægt að opna. Það væri hægt að hafa opið, þannig að það væri svona auðveldur að fylgjast með. Og þetta, við settum þetta svona upp, vorum með þetta svona stofinu svolítið þrý skipta. Við ættum svona hluta fyrir hérna aðstandendur, sjúklingurinn í miðjunni og svo starfsfólkið hér. Tæki og tól viltu við hafa í skápum sem væri hægt að læsa. Lager og annað í skápum sem þetta opna fram á gang. Þannig að vera að fylla á. Við notum liti svolítið, þannig rautt er raunni fyrir sem tilhýri starfsfólki, grænt er það sem meira fyrir sjúklingi. Brúnt er svona almenns eðlis. Við hugsum um allt lita og stofu, gólfefni, ljósa, lýsingu, lagnir. Við tókum allan pakkan. Og svo hér til hliðar er þetta sem að Lúsi var að tala áðan, það sem að tæki sem við getum fært á stofuna til að gera hana meiri fyrir veikara fólk. Þetta er eins og það sem er svona sérkvægt sem þyrfti að vera sér stofur. Excellent. So this work will go forward. What you see here are suggestions from the team about what can be worked on in the 6 months forward after the 6 months and then maybe next year. These are all ideas, and it'll require the organization to come together and form teams and really talk about what are the steps through to achieve some of these objectives. We also had a number of lessons learned this week. What did people learn from the experience? And many of them felt the power of the collaboration and the teamwork was really something that sets a good example for going forward. Also, the realization that we're more similar than we are different across the service lines, and that really allows us to have the flexibility that you need with the seasonal changing and volume changes of patient populations. So flexibility, very important. And then we want to really thank the teams, all of you that stayed here to care for patients so that we could go away. It was very important for us to be away and think like this. And we're excited to bring this back to you as a gift for your future.
We also want to thank the folks who came for the feedback sessions, both on Tuesday and Wednesday. We really appreciate your input, and we hope that you saw some of your input in these ideas. And then also the people who helped keep us fed and kept our room clean and ready, because the brain power was really going all week, so the calories helped us get to it. So thank you all for the support that you gave us. And with this, we turn it over to our sponsors for final comments. Á mándaginn, ég heiti Sigurður Sigurðsson, hraðvörslustjóri lækninga og ég einn af sponsorum. Og hvað þýðir það? Toyota Things sem verður verið. Við fáum ákveðið hlutverk í svona vinnuhópum og við erum þrjú framkvæmdastjórnir sem fengur hlutverk í að vera sponsorar og það eiginlega þýðir það að það er okkar ábyrgð að sjá til þess að svona vinna geti farið fram. Umgjörðin og annað þýðirlið sér til staðar og má fólk komist frá og annað þýðirlið. Og síðan vorum við svo langsum að geta fengið að taka þátt í vinnuhópu og vissi svona ekki alveg hvaða hlutverk maður ætti, hvort að maður ætti að vera með svona yfirsýn eða hvort að maður ætti bara lemba sér í hópinn og ég pröfði okkur svolítið að hvori tvekja og byrjaði svona að vera svona ganga mikið hóp og sjá hvernig þetta gengi og það var alveg ótrúlega gaman að sjá það og þessar myndir sem að voru að sýna, svona stillimyndir, það sýnir ekki alveg rétt í ljósi, sko. Það var svo mikið sko, einbeiting og orka og fólkið sko, það var sko, engar girðingar og það var eiginlega tvær reglur. Þú, eina lélega hugmyndin var svo sem kom ekki frá. Og þú máttir aldrei hafna hugmyndin nema góðan með einhverja betri. Þetta voru tvær megin reglurnar. Og þetta þýttir bara að það brotnaði allt upp og menn fóru bara alveg nýja víntir. Þannig að ég gat ekki tafið mig, þannig að ég varð að fara í hóndotæk og ég get ekki hægt að tala og taka þátt í svona. Sko. Þannig að ég fór inn í einn hópi og það var alveg bara að ég opnaði nýja vítt fyrir mig. Því að ég kannast alveg við vilji, ég hef verið lært svolítið mín og verið á námskeiðinni og svona. En ég uppgötaði það með þessu, með svona verkstjórn og að vera svona, gera þetta svona intensíft, að þá hafði ég áður verið eins og við einhverja sýnt mér hamar og nagla og svo byggingur. Það sagði, já, ok. En þarna fékk maður hamarinn og naglan og svo fékk maður hóp sem var með sægir og skúja og allt saman, maður fékk alveg bara allt saman. Og þarna skildi maður þetta, þarna kom þetta saman. Og maður getur óbóðslega mikið áverða til að þetta allt kemur saman. Þannig að, eins og hann sagði, þetta svona, þessi vinna, hún eða bara svona gjöfum til ykkar af því að þetta ekki búið, þetta bara rétt að byrja. Og ef að við fáum fleiri svona sem að sko, upplifa þetta og koma svona með okkur, þá veit ekki hverpar við endur þetta, sko. Því að það var alveg stórlega. Og við í framkvæmdastjórninni, ég held að við séum líka alveg senda okkur. Þannig að við erum bakkvæmd fyrir ykkar þegar við þurfum á þess að handa og geta höldum áfram með ykkur á vilja eins og líka, alveg klóð þegar. Já, ef það má komast ykkur áfram þá þurfum við að vita hvernig þetta má fara. Þetta þurfum hann ykkur að sýn. Þessa sýn settum við fram núna í byrjun ás. Segir okkur hvernig þetta má handa áfram. Hvað skiptur ykkur máli? Hún heitir sækur í samfélag. Eitt af tíu líka að við ætlum að vera miðstöð sérhæða heilbrigðisþjónustu á Norðurvesturlandi. Hvað þýðir þetta? Hvað áskoranir eru að sjá í framtíðinni? Við erum líka að vera heilsuðabónd eftirsóknar að vinnustaður, hafa samfélagslega ábyrgðarleiðarljósi og vera háskóla sjúkrahús sem algjörlega vottaða starfsemi. Og er þetta bara enn eitt verkefni? Nei, við þurfum að horfa á fullt af öðrum hlutum líka. Við erum að, segja til þess að taka stafið þeirra áskorunum sem að blasa við okkur, þá þurfum við að á nýtt húsnæði. Við gerum það ekki innan þess sama húsnæðis sem við erum með, vitandi það hvað er í að koma. Við erum sjáum þessar kurfi hérna, við erum eftirspurnið mæntilega verður eftir leiðbjörnum. Þess vegna þurfum við að bregðast við í tíma. Við vitum það að þetta er langhlut. Það eru góðir sprettir innan við, þannig að við tókum einn sprett á síðustu viku. En það þarf að koma fullt af verkefnum sem að alla að mörgum því sem við erum að gera núna. Við erum með alfélaga vottu, það kallar á fullt af umbótaverkefnum. Það eru umbótaverkefni sem tengjast tegundum af verkefni sem við erum að sjá og er kynntið með okkur í dag.
Þannig að þetta er, við erum að líta á þessum hlut á sama verkefnum, verkefnum sem kemur á gráfram. Við erum búin að skilgreina fyrir okkur á mjög, mjög víða og segja hvað erum að gera, eins og við gerum í okkar vottunarvinn. Segðu hvað við gerum. Gerðu það sem að segja þér. Sýndu fram að það og bættu það. Núna erum við búin að læra leiðirnar til þess að bæta það sem við erum að gera. Við erum búin að læra nýtt verklag, við erum búin að fá nýjar hugmyndir. Það eitt af því sem að minni minnistrækt svo er svona brainstorming og brainstorming. Þetta er því sem hugaflug og við fyrir búin að heita það bara reynstuflug. Það getur verið þar hugmyndir sem hann hafa komið. En við sjáum það að þetta virkar og við vitum það hvernig við getum haldið áfram. Og ég vil takka ykkur kærlega fyrir alla þessa vinnu, þessa viku, við höfum komist heilan áfram. En við veitum líka hvaða leiðir við þurfum til þess að vera best. Við trúum því að við getum á þetta best. Við ætlum að vera best. Chris, thank you very much for your facilitation and education during the week. You opened our eyes. You challenged us. You taught us new things. And you changed us in a good way. And moved us forward. Thank you for that. Thank you. And we look forward to seeing you in December. Og við ykkur höldum áfram á þessu ferðalagi, því þetta er ferðalag sem að keyra okkur áfram minni framtíð. Takk fyrir. So we stayed within our time, so if you'd like to just take a look at some of the exhibits, there's some in the hallway, and people are around to answer your questions. So thank you for coming. We appreciate it. Hand gestures. Good.